Kini, umua lah mambaluik sakujua tubuah amak. Antah ka beko, antah ka bisuak. Pulanglah, Nak. Pulanglah. Caliak rumah gadang jo kampuang kito. Amak lah mangecek sato bapasan bana ka Imar, Mak. Samaso rumah gadang ko, iyo indak buliah dijua doh, Mak. Weh, Mangri, amak kau tu lah mati. Si Mar. Iyo. Iyo. Si Mar. Iyo. Si Mar ka dirancang Singosari, ha? Uni, uni, uni. Padahal batu itu rumahnya tu, Uni. Payah bana iduik di rantau tu gak, ayo. Lah bacarapuik wajahnyo, ha. Imar lah pulang, Mak. Imar lah ka rumah kini, Mak. Mak!